วัสดีครับผมนายพีรพัฒน์สมเพียงใจครับ This is ชื่อเล่น Pirapat ครับเล่นตำแหน่ง Som Pyengchai. His nickname is Knight, and he's 16 years old. He also plays the position of goal. He comes from Masai Prasit Sat School. ชื่อเล่นชื่อนิกครับเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ครับ Next is Apanumat Sangdi. Okay, he's 13 years old. Okay, he สวัสดี plays ครับ as ผมชื่อ defender. เด็กชายประจักษ์สุธรรมครับชื่อเล่นชื่อโน้ตครับ This เล่ is นตำแหน่ง Prachak ปีกซ้ายครับ Sutham. He's 14 years old. สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพนุมาศแสงดีครับชื่อเล่น And ชื่อ this is ครับ Apanumat เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ Sangdi. 13 years ส old. วัสดีครับผมชื่อเด็กชายนัทวุฒิธาคำทรงครับชื่อเล่นชื่อเติ้ลครับเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ This is Natawut Tham Kam Sai. His nickname is Dun. He's 14 years ส old. วัสดีครับผมชื่อเด็กชายสมพงษ์ใจวงศ์ครับชื่อเล่นชื่อพงศ์ครับเล่นตำแหน่งปีกซ้ายครับ Okay, and this is Sompong Chai Wong. He's 13 years old. แล้วพี่ซิลนะครับจะแนะนำ And ตัว what about the seals? Could you ชื่อเล่น also ก็ได้ introduce ครับ yourselves, please? Just your ซิล nicknames. สามท่านกับหมอพังที่ไปอยู่ Because as we know, กับเด็ก9 วัน the three Navy SEALs, actually, their identity has been แนะ concealed. นำเท่าที่แนะนำได้ So please tell us what you can tell us about ไม่ต้องใส่แว่น yourselves. ดำครับ ผมชื่อพี่ใบเตยครับสวยที่สุดในถ้ำครับ He says he's T by there, and then he's the prettiest gentleman in the cave, or that was in the สวัสดี cave. ครับป้อมครับ And this is Bom, okay, an RSEAL, okay, member. สวัสดีครับผมไม้ครับ This is Mike. So these are the three Navy SEALs who spent the duration of the many days with the Mubah Academy ตอบ in the cave. ภาษาฝรั่ง30อยากทราบไหมครับว่า Who ที่ฝรั่งถามว่า which How many of you Which member answered 13 when the diver who discovered them asked, "How many of you are there?" เล่าให้ฟังครับวินาที Tell us about that very second. อยู่ตรงไหนแล้วเรา Where were you? And when you saw the divers, what was it like? And why were you able to to understand them and answer ประ them? เทศอังกฤษใช่ไหม It's not that you thought you had arrived in England, right? เล่าให้ฟังครับนาทีนั้น That you had dug your way to England. Tell us about that moment. ก่อนหน้านั้นก็ผมขออยู่ ชื่ออะไรครับ ผมเด็กชายอดุลสามอนครับ Okay, Adun Sam on. Speak English a letter Okay, so he can actually he can speak การ English. เกิดขึ้นช่วง And he told us about, okay, the situation when you answer, ด้านบน okay, the แล้วขณะนั้นก็ question ได้ยินเสียง of the rescuer. และพี่เอกก็บอก And ว่า then while they were เฮ้ย talking, ทุกคน okay, เงียบหน่ on อยสิ the rock, so they were listen, okay, they คือ listened to เรา someone ก็ who ไม่ was แน่ใจว่าคือ speaking. เป็นจริงหรือไม่จริงเราก็เลยหยุดแล้วก็ฟัง Okay, and they waited and listened because they couldn't believe that, okay, there was someone, okay, who is saying something. มิกลงไปก่อน ไหนมิกไหน มิกครับ ยกมืออ่ะ So the first ลง person ไป who ก่อน went ทำไม down ทำไมเรา was Mick โยนเพื่อนลงไปก่อนอ่ะ เพราะว่ามิกจับไฟฉายไว้อะครับ because, okay, he held the torch at that time. ใช่ครับก็พี่เอกบอกให้รีบลงไป So the coach, okay, told Mick, okay, to go down, okay, immediately in order to respond to that voice. พี่ไปผมไปเองก็ได้รีบไปเอาไฟฉายครับรีบไปเอาไฟฉายปุ๊บรีบลงไปเลยครับ Okay, so he went down, okay, with a torch, แย่งปุ๊บลงไปเลยครับแล้วผมก็ and this boy went down, okay, to meet the rescuer who was British. เสียง hello ก่อน And so you heard hello first. มาไหม ยังครับ Did you see them yet when you said hello? ใต้น้ำได้ไง ไม่ครับคือมันเป็นจังหวะที่ว่าเขาโผล่ขึ้นมาปุ๊บเขา Okay, so he, okay, went up from the water, and then, okay, the rescuer also listened to the voice. And then I don't say it, okay, hello. เป็นคนไทยครับเราก็เลยแบบเจ้าหน้าที่อะไรประมาณนี้ครับแต่ที่จริงแล้วคือไม่ใช่ครับแล้วหลังจากที่เขาลุกขึ้นจากน้ำปุ๊บผมก็ตกใจคือเขาเป็นคนอังกฤษ And after the rescuer, okay, went up from the water, so he was quite surprised because, okay, it turned out that, okay, the rescuer was not a Thai. And so they said hello, and we said hello back, right? Yes. And then what happened? มันเป็นช่วงที่แบบว่าสิ่งมหัศจรรย์มากๆเลย So that was a miracle moment. เราก็ไม่รู้จะทวนคำถามยังไงเขาพูดมาก็คิดนานมาก Okay, and then he has to think, okay, again and again to answer the question. ก็สบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่า yes I am And then he asks, okay, how are you? And then he responded, okay, we're แล้ว fine. ผมก็บอกว่าให้ผมช่วยไหม can I help you ก็คือเขาบอกไม่ต้องขึ้นไป Okay, and then, okay, he asks, can I help you? Okay, to the rescuer. And he said, "How many of you?" Right? And you heard these words. And he said We yes. have 13 So he said, okay, 13. And that man said to you, "Brilliant," right? เขาตอบว่า brilliant He answered, "Brilliant."
which means amazing, brilliant. He was so happy to discover all 13 of you. พอตอบ13 brilliant ผมก็จะยินเสียงว่าแปลหน่อยดิแปลหน่อยดิ And then I heard someone say, hey, translate for me, right? Someone said translate. Who said that? Who said Okay. translate? So it's the coach. Okay, it was the coach who said that. Okay, please translate that for me. I want to, understand what happened. So tell us ตอน about นั้น this. ครับก็คืออดุลเข้าสนทนากับเจ้าหน้าที่ Okay, so at that moment, okay, Arjun conversed with the British ก็ไม่ยอมแปล rescuer. อดุลให้แปลก็คือไม่ยอมแปล ยกมือด้วยชื่อถึงใครช่วยยกมือจะได้ Put your hand up so we can see who is being talked about, whose Okay, view. and okay, this boy okay wants the translation as well. แปลหน่อยดิ Okay, so the coach okay order okay they okay or he okay please And did you translate. น้องบิวแปลให้ บิว ฟัง แปลว่า Bill, what did you say? ตีครับน้องตีก็เร่งแปลเร็วๆหน่อยแปลเร็วๆหน่อย And the rush okay I do okay to translate for them because they're very okay needed to know the answer. And the one boy who was asked to answer or to translate, he said, just be patient. I'm trying my best. I can't understand what the foreigners are บ saying. อกพี่ตีว่าใจเย็นๆใช่ไหมพี่ตีทำไม And then what บอก happened? ว่าบอกให้พี่ตีใจเย็นๆหน่อยน้องใจเย็นๆหน่อยพี่ ทุกคนนี่ดีใจมากได้ยินเสียง Okay, ใช่ไหม they are very ได้ยิน happy. ดี Okay, ใจ and มาก then เป็นความ they หวัง had ครั้ to งแรก tell themselves ตั้งแต่ okay, to calm เข้า themselves เข้าไป down. ใช่ไหม ครับ So this was the first hope for you, right? The first hopeful moment in 10 days. brilliant หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น And then you heard 13 brilliant. And then what happened after that? หลังจากที่เขาบอกว่าเยี่ยมมากเลยอย่างนี้ผมก็คือเขาให้ผมเขาขึ้นไปด้านบนที่เนินสูงครับ ไม่ต้องให้ลงมา Okay, then okay, the rescuer okay asked them to go to the higher rock. ทุกคนอยู่กี่วัน And he asked, okay, how many days, okay, had you stay here? เขาถ้าจำไม่ผิด He's asking him to say what he asked the divers in English again. how many days ใช่ how many you have You said how many days, in didn't cave you? อะไรประมาณนี้ผมก็ตอบว่า 10 days Okay, and they said, okay, 10 days. มันสมองช้ามากเลยครับ เพราะว่าอยู่ตั้ง10 วัน At that moment, เรื่อง okay, คณิต their brains, อังกฤษ okay, are ไม่มีเลยครับ very slow. Okay, they forgot everything about mathematics. แล้วมีเสียงว่าหิวหิว And then I heard someone say, I'm hungry, I'm hungry, right? เสียงใครตะโกนหิว Who said I was hungry? ไหน Okay, was Bill. บิลตะโกนว่าหิวใช่ไหม Bill, you said you were hungry, คน right? ปั๊บ You saw someone, and the first thing you said was, I'm hungry, กิน So they just say eat, eat, eat. because they were so มันทำให้ hungry. เราหัวใจพองโตเป็นครั้งแรก And so your heart was filled with hope. คิดหนักหลังจากที่เราไม่ After รู้ว่า you had อนาคตเราจะเป็นอย่างไร You had no idea what your future was going to be like. You were caught in the cave, and all the details. We're going to talk about the details of the entire ordeal. And do you want to go watch the World Cup final? บอลไหมครับ Have you been able to watch the World Cup final? Did you watch the championship match? สดหรือเปล่า Did you get to watch it live? เป็นยังไง And how was it? Was it fun? สนุกมากเลยครับเป็นอะไรที่ Okay, ว่า แล้ว was คืนนั้นผม really ไป fun. ไปบ้านเสียงเชียร์ดังลั่นเลยอะ I heard there was a lot of cheering at the hospital, right? เสียงใครดังที่สุด Who was loudest? เขาบอกตัวเล็กที่สุดดังที่สุดอะ น้องมาครับน้องมา Okay, it was Ah, Mark, nice. okay, who shouted the loudest. เชียร์ใครคืนนั้นเชียร์ใคร ฝรั่งเศสครับ เหรอ Okay, โอ้โหสุดยอดเลย that ทำไมอะ night, okay, he shared French. ไม่รู้สึกสนุกครับ แล้วก็พอเห็นนักกีฬาที่ชอบครับ ยิงเข้าก็ดีใจ And when I saw, okay, คิดมันครับ my favorite okay, footballers who play of the ball and hit the goal, okay, so it was เล่น really, เกม really แล้ว cheerful and เขา happy. ยิงเข้าได้หลายๆลูกครับ ครับ ดังที่สุดเลยเหรอ And so you were the loudest. You cheered the เบาๆหน่อย loudest. เดี๋ยวเขาไม่ให้เราดู And who said, "Be quiet"? They won't. Did anyone say, "Be quiet, be หม quiet"? อก็อนุญาตเลยครับวันนั้นคือ หมอดู And ด้วยสิเนาะ doctors allowed them, หมอก็ okay, เชียร์ด้วยนะ to watch football, okay, and cheer น้อง football. คือจะเชียร์โครเอเชียครับ So the doctors watched with you, right? หมอก็แบ่งล็อก แล้วพวกเราแบ่งก็ปล่ะ พวกเราก็แบ่ง หมูป่าหมูป่านี่กี่คนฝรั่งเศสกี่คน How many people were cheering for France, and how many were cheering for Croatia? โครไอ้ So majority of us they can cheer for เชียร์ France, กันดังลั่นดูสด but the majority will go for okay, Croatia. หลังจากที่ออกมา And so that was the very first time that you got to watch a football match after having come out of the cave, right? And you were happy. So we'd like to ask now, why did you go in the cave in the first place? Who's going to answer?
เป็นคนชวนเข้าไปใช่ไหม Did you invite them to go ไม่ใช่ว่า inside? ชวนนะครับคือปรึกษากันตั้งแต่แรกละ ครับ ตั้งแต่ we งานปั่นจักรยาน consulted ในตุงนะครับ Okay, from ว่าก็ the มีน้องๆ previous เขาบอกว่า campaign, the riding ทริป campaign หน้า in เนี่ย Doi Tung. เราไปเที่ยวถ้ำหลวงกันไหม Okay, that okay for the next trip. Okay, should we go to Tham Luang Cave ก็ together? ไปกันก็ได้ไม่มีปัญหา So everyone agree. Okay, that okay they will go. Okay, to Tham Luang. วางโปรแกรมซ้อมว่าไหนๆก็จะไปถ้ำหลวงละ So they plan everything. ที่สนามบนดอยไหม Okay, they plan for the rehearsal. สายใต้กับทีมล็อกสายเหนือนะครับก็เลยเอาลงเฟซเป็นทางการวันพุธนะครับว่า And then they posted the event, okay, on Facebook, okay, that they will kick off, okay, their riding, okay, trip at 10 a.m. in the morning. จากนั้นก็พออุ่นเครื่องเสร็จก็คือ And after the warm up, ทางที่ทำเพื่อที่ว่า okay, they rode to the cave in order to study the cave, okay, whether is there anything interesting inside. And you had never been at this cave before, right? You had never gone inside? Okay, I've never been there before, but some of them, okay, I've been there before. And when you went in before, was it as deep? Did you go in as deep as you did this ไป time? ถึงจุดครั้งนี้แหละครับไปถึงจุดครั้งนี้แหละเพราะครั้งที่แล้วก็ไปก็มีผม And after, okay, we went in, okay, we went past Nen Nom Sao. คือตอนนั้นคือไปครั้งแรกเนี่ยก็เหตุการณ์แบบเดียวกันเลยครับคือที่สามแยกก็มีน้ำเหมือนกันมีน้ำขังนิดๆก็ And okay, on the previous trip, okay, we also okay experienced some water coming into the cave. จะไปกันไหมถ้าไปเรามีเวลา1 ชั่วโมงมีเวลา1 ชั่วโมงแล้ว But ก็ they discussed about the duration, okay, that they will went or go okay inside the ไป cave. ส่งน้องต้านไปเรียนพิเศษ And they discussed, okay, that they will have only 1 hour because they have other activities okay, after that. อ๋อไม่มีครับไม่มี And it wasn't, you went in, you didn't go in because it was someone's birthday, right? น้องไนท์ So น้องไนท์บอกว่า he said no. พี่วันนี้ผมวันเกิดผมนะ Okay, it was Knight's ก่อน5 birthday. โมงเนี่ยผมต้องถึงบ้าน Okay, but by 5 okay, p.m. okay, I should have arrived okay my home because my parents hosted okay birthday activity for me. แล้วก็ส่วนพอเข้าไปติดนะครับพอเข้าไปติดปุ๊บตอนนั้น And when we were trapped inside, So we knew, when did we know that we were trapped? When did we know that we couldn't get out? คือ okay, ต it อนนั้น was เนี่ย on the way เลยลม back สาวไปละนะครับแล้วไปถึง when we passed ไม่รู้ว่าตรงนั้น Nen เขา Nom ชื่ออะไร Sao. แต่พอรู้ทีหลังเขาเรียกว่าเมืองลับแลหรือเมืองบาดาล Okay, it's called Mueang Lapla, Mueang Badan. Okay, where we got trapped. ทุกคนก็ว่าจะเข้าไปไหมจะเข้าไปสำรวจไหมถ้าเข้าไปเนี่ยเรา So ต้องว่ายน้ำไป everyone นะ discussed whether okay they will go inside, แล้ว but we ก็ had to อาจจะ swim. เปียกหน่อยอาจจะหนาวหน่อยจะไป But we had to ไปครับ get เลย wet. น้องตีอาสาว่ามาเดี๋ยวผมไป And เช็คว่า the มันลึกไหม okay volunteer okay to get inside okay to check whether it's far and the water is deep or เป็น not. หมดครับ And can everyone swim? Yes, we all can swim. ก็จะมีให้รุ่นใหญ่ๆนะครับตัวสูงๆให้ขี่คอ ฉะนั้นข่าวแรกที่ออกมาบอก So the first news piece saying that some of that you could not swim was not true, right? ส่วนใหญ่ของผมจะพาน้อง Yeah, it's not true because everyone can actually ๆ swim จะพาหลังจากซ้อมบอลเสร็จจะพาไปว่ายน้ำตลอด because every okay match and rehearsal that we do okay after our football okay we will do swimming activities as well. And so you checked and you saw that the water kept rising, right? ไม่ขึ้นครับก็คือให้น้องตีว่ายไป At the moment, okay, we did not realize whether the water could rise or not. ว่ายไปเรื่อยๆแล้วก็น้องตีก็ว่าผมขึ้นฝั่งแล้วพี่ผมขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยมากันได้เลยทุกคนก็เริ่มทยอยไป Okay, and the okay responded to the team that actually okay it went up to the shore so everyone okay can follow me. ก็ไปถึงที่น้องตีอยู่พอน้องตีอยู่ปุ๊บผมก็เช็คระยะทางว่ามันไปได้อีกแต่ว่าเป็นน้ำก็เลยบอกน้องๆว่าจะไปต่อไหม Okay, and ถ้าไป from ต่อเนี่ย that okay spot, okay, they can actually go further inside the cave, but they have to dive okay further. มันเหลือเกิน1 ชั่วโมงแล้วก็เลยปรึกษาน้องตี However, it was over 1 hour already, so they consulted with each other whether okay they should go further or not. ก็เลยตอนนั้นก็คือน้องๆเขาก็เริ่มที่ว่าจะว่ายน้ำมาก็เลยบอกว่าพวกเราถอยทับก่อน
Okay, so they agree that they should go back พอว่ายไปกลับก็คือ because เดิน it was กลับ over มาแบบ 1 ปกติ hour. นะครับพอกลับมาแบบปกติ แล้วทีนี้ก็คือมาเจอที่สามแยก But what happened, in the junction, in the เรา cave? เจอน้ำ So someone, say that actually, we enter, the flooding and the water พี่หลง rose. ทางหรือเปล่า And someone, shouted whether they were lost or ไม่หลง not. แน่นอนเพราะว่าเส้นทางมันมีอยู่เส้นทางเดียว However, the coach insisted that, they were not lost because there is only one direction in the cave. บอกน้องตีว่ามาเดี๋ยวพี่ไปเช็คเอง So I would check, น้องไนท์น้องอดุลถือเชือก and ไว้ Mike and Adun, ถือ held เชือกไว้แล้วคือ the ผมก็ ropes จับเชือกแล้วบอกสัญญาณกับน้องๆเขาว่า and they sent ถ้าพี่กระตุกเชือก signals. 2 ครั้ง And every time, จากรูนี้ไปได้ that I shook the ropes, twice, that means, I can get out, from this หมาย spot. ถึงว่าพี่ออกไปได้ แล้วคราวนี้ผมก็เลยลองมุดเข้าไป เพื่อที่ลองไปขุดดูว่ามันได้ไหม But when I dug inside, ความรู้สึกตอนนั้นอ่ะข้างล่างมันเป็นทรายหมดเลย my แล้ว feeling ด้านบน was, เป็นก้อนหิน underneath, ก็ was รู้สึกว่า soil, ก็ตอนนั้นคือ and ไม่ไหวละ above is the เขา rock. ก็พากันดึง จังหวะที่ดึงออกมานะผมก็บอกน้องไหนว่า ทางนี้เราออกไม่ได้ละ Okay, so after a coach went back, he told So the how team that did you- actually, they How cannot did you get out feel? from this direction. ที่เราถึงตอนเนี้ยเราอยู่ข้างในด้วยเรารู้สึก You were inside as well. How did you feel at that moment? I was really afraid, not to be able to return home. ไหนแม่ยกมือหน่อย Where's your ด่า mother? ป่ะกลัวมากแล้วคนอื่น And he's afraid of his mom. ตอนนั้นคิดยังไง ตอนนั้นก็คิดว่า And what did you think? มั้งครับ ไม่น่าหลงยังมั่ At นใจ the moment, I did think, I ตอนนั้นคิดว่า didn't get เดี๋ยว lost. ก็คงได้ออก And you thought you could get out, right? น่าจะมีออกซิเจนเยอะครับ Okay, and at the moment, PA or the coach, might get lots of oxygen. They can get some solutions for us. And it started to get dark inside, right? ได้เลย ตั้งสติก่อนครับ ตั้งสติ Okay, I need to แก้ไขให้ออกไปให้ได้ก่อนครับ ใจเย็น concentrate, to calm down. Not to frighten. ก็บอกทุกคนครับ สู้ต่อครับ ไม่ต้องท้อ And I told everyone, to บอกหัว fight. หน้าทีมเลยนะ Not to defeat. ที่บอกทุกคนสู้ต่อไป ลองหัวหน้าทีม เดี๋ยว นี้ เมื่อกี้ที่กระตุกเชือกเนี่ยเพราะว่าเราไม่เห็นกันแล้วส่งเสียง And so you had to pull on the rope because you couldn't see each other and you couldn't hear one another, right? And the I didn't hear- divers. Yeah, I didn't hear ว่า anyone. จะส่งเสียงตะโกนอะไรไม่ได้ยินใช่ไหมครับหมอภาคไหนเดี๋ยวเราลองวาดภาพ Dr. Park, could you tell us about what happened? เต็มโพรงเนี่ยครับ แล้วก็ When the water น้ำเนี่ยส่งเสียง was full inside, you cannot actually hear anything inside the สอง cave. ครั้งนะครับ So you แล้วก็ pulled on the rope 2 น้องๆ times. เขาก็รู้ละเราเลยพากันดึงขึ้น จังหวะที่ดึงขึ้นนั่นแหละครับ So when ก็เล I ยบอก shook น้ the องๆว่า ropes twice, so everyone knew the answer that actually we cannot แล้ว get คราว out นี้ of ก็เลย this พากันขึ้นมา tunnel. บนบกก็เลยบอกน้องๆว่า น้องก็ว่าพี่เราจะออกยังไง ผมก็เลยเสนอว่า And we เรา went มาขุ up ดร่องกันดีกว่า to the เพื่อให้น้ำมันระบาย higher cave. ก็เลยเริ่มลงมือกัน ก็ให้ไปหาก้อนหินมาอะไรมา And he fell on the rocks, in order to dig the cave. So that there might be some solution or some way out, แล้วก็ไม่ that the water will flow out. Right. The coach told the kids to try digging to let the water find a way out, to release the water. ผ่านเวลาผ่านไปเรื่อยๆก็ต้อง But it wasn't possible, that the water will lower down. เพราะตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะ เพราะตอนนั้น So the told us all to get some place to sleep because it's getting darker and darker at that time. ตกลงว่าไปหาก็ได้ แล้วผมก็เลยบอกไปว่า ไม่ต้องกลัวหรอก ครับ อาจจะเป็นปรากฏการณ์ I น้ำ told น้ำลงก็ได้ everyone, พรุ่งนี้ not to เช้าน้ำจะลด frighten. เดี๋ยวเราไปหา It ที่นอน might ก่อนดี be กว่า the rise of water, and the lower of water, due to the natural phenomenon. มีขนมอะไรอยู่ในกระเป๋า So in the morning, the water might be lowering down. So you decided to spend the night, and did you have any food with you? The answer is no. We don't have anything with us. เอาล่ะเตรียมกลางคืน So you prepared to spend the night. พอตอนนั้นปุ๊บก็เลยถอยออกจากที่อยู่สามแยกนะครับ เข้าไปประมาณ So we return, back, from the junction, about 200 meters, มีน้ and we ำน้ำที่ found ตกอยู่หน้าถ้ำเป็นแบบมัน we น้ำย้อย found อะค the รับน้ำย้อย water, ที่ coming off ที่ from ผา the กับ rock หิน upstairs,
where we can actually feed บอก ourselves. น้องว่าเราอยู่ใกล้แหล่งน้ำดีกว่า So, okay, we ก็เลย found พา some กันนอน shelters, ค้างคืน okay, ที่ to ทราย stay ตร in งนั้น that night. แล้วก็ก่อนที่จะนอนหลับนะครับ ก่อนที่จะนอนหลับก็เลยบอกน้องๆว่าไปเรามาไหว้พระก่อนนอนกันดี And กว่า before we go to sleep, okay, in the first night, okay, we pray before we went to bed. ตอนนั้น And so, did you start to worry then? ก็คือคิด คิดว่ายังไงวัน I was not very worried or scared, okay, at that time, because I believe that, okay, tomorrow, okay, the water will lower down. อย่างไรเอาตัวรอดอย่างไร So, what did you do to survive the entire time that you were there? พาน้องๆเขาเดินหาทางออกครับ แล้วก็เขา So throughout different days, okay, I went with the team, okay, to find a way out. And at every moment, okay, I will look at the time, okay, always careful watch out the time, and also follow the sources where we can, drink some water, get some water. น้ำนี่ So, you drank water that was coming down from the cave walls, and it was clean enough, right? Did it Yes, taste clean. okay? ไม่มี ครับไม่มีครับ ครับ And you didn't have any อาหารไม่ food. มีตลอดที่เราอยู่เนี่ย The entire time you were inside, you didn't have any food. So the next morning you woke up and you were hungry. So what did you think about how to find food? กินน้ำอย่างเดียวครับ So we just drank water. กินน้ำอย่างเดียวเลย All you had was water. เริ่มรู้สึกไหมว่า And did you start to think or start to feel that your bodies were becoming weaker? วันแรกยังไม่รู้สึก On the first day, okay, we didn't feel anything. ผ่านไปประมาณ2 วัน However, for the past 2 days past, okay, we start feeling tired and weak. เพื่อจะได้ใช้ And so your coach, Coach Egg, told you to stay very still, to use as little energy as you could, right? ทำยังไงไหนลองบอกสิให้ทุกคนทำอะไรเหมือนกันยังไง And so what did you ส่วนใหญ่ do? ก็จะให้น้องๆที่มีไฟฉายแบบแรงๆครับ ปิดไว้ก่อนครับ Okay, for those who have strong flashlights, okay, we promise that, okay, that we kept it, okay, to use it later. And this was what day? This was the 10th day before the divers found you. วันที่2ก็คือผ่านไปแล้ว10 วัน 10 days had passed. ช่วงนั้น And มีอาการ Was อ่อน anyone เปรี้ยเพลียแรง in very weak condition? Anyone who was not able to continue on? ต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว Anyone who felt that you needed to take action now at that moment? Most of us were very, very, very tired อ่อนแรงครับ ไม่มีแรง and weak. ครับ Okay, we don't have any อา energy. การเป็นยังไงครับตอนนั้น And the littlest one, 11 years old, how were you at that moment after 10 days before the divers found you? Okay, felt fainted ครับ and felt very weak And you were hungry? and very hungry. And how did it feel to be hungry? ไม่นึกถึงกับข้าวครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำให้ Okay, so at the moment, okay, when I was very hungry, so I didn't think about food. And what did you think about then if you didn't think about food? Okay, I didn't think about fried rice, น้ำพริกอ่องเนี่ยครับ and click on, okay, or a Thai northern ข้าง food, หลังนั้นคิดยังไงตอนนั้น chili paste. And how about you in the back? What were you thinking at that moment after 10 days in the cave and you hadn't been found yet? สภาพของตัวเราเองเป็นยังไง How were you physically? ก็กินน้ำให้อิ่มๆครับ I just drank water, okay, to make me full. And what did you do with all that free time? หลุมครับ Okay, ขุดผนัง when ถ้ำอะค I รับ was free, okay, I would ก้อน up, หินครับ okay, on the ใช่แล้วมัน cave แค่ wall. ไหนยังไง And what did you use to dig the holes? 3 เมตร 4 เมตรครับ โอ้เหรอได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ Oh, I could dig 3 to 4 meters ขุดเพื่อหาทางออกครับ in You order were- to find a way out. ก็เลย You were digging with ตอนวั rocks. นนั้นคือเป็นวันที่ 5 เป็นวันที่ 4 วันที่ 5เนี่ยนะครับ Okay, on that day, okay, on the 5th day, we consulted with one another เราจะไป in ยังไง order to เราจะ find ไป the way ด้าน out. หน้าต่อไหมที่เป็นเมืองบาดาลเพื่อหาทางอ Okay, อก so เพราะว่า we talked whether, okay, we should go forward, okay, to Mung Badan spots. นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เคยบอกว่ามีทางออกอยู่ปลายถ้ ครับ ำแต่ระยะ Or มัน we ไกล should มาก go to, okay, inside because, someone, okay, has been told that actually there is a way out, okay, at the end of the tunnel. เรามีโอกาสครั้งเดียว ถ้าเราเจอเราก็รอด ครับ แต่ถ้าเราไม่เจอทางอ So อก they นั่นหมายถึง talked ว่า whether they เราโดน should ปิดตาย2 ชั้น move forward or ก็ move เลยพากันถอย backward. กลับมา
พอถอยกลับมาก็คือมาถึงที่เนินนมสาวอยู่ด้านล่างของเนินนม However, we สาว decided to move มาปรึกษา backwards, กัน okay, at the lower มาปรึกษาว่า side, okay, เรา of จะเอายังไง Nen ดี Nom Sao, and we เรา talked to มี one ทางเลือก another สองอย่าง again. คือหนึ่งรอตรงนี้ Two solutions สอง here, รอ okay, เจ้า to หน้าที่ way เจอ out. Number one, แล้วตอนนั้น okay, จั is งหวะ to นั้น wait ก็คือ for the rescuers. น้ำไหลมา Or should we go forward? But at that moment, okay, we heard, a water, okay, rising พอฟัง into ปุ๊บก็เลยลอง us. ส่องไฟฉายปรากฏว่ามีน้ำเริ่มไหลมาพอน้ำไหลมาปุ๊บก็เลยบอกให้ And น้อง when ๆ we เนี่ย look forward, okay, we saw water, okay, rising, okay, towards us. ไม่ถึงชั่วโมง So we have to walk, okay, to Nen Nom ก็คือ Sao. หลังจากนั้นก็คือน้ำเนี่ย And not over 1 hour, okay, the water rose, okay, too nearly, okay, 3 meters. And did you hear rain? It was raining outside. When the water was rising because of the rain, could you hear the rain? ปุ๊บก็เลยบอกว่าเอาล่ะ The football coach said they couldn't hear the rain outside. ไปแน่ Okay, so we, unfortunately cannot go, okay, down again, okay, on Nen Nom Sao. But what we can do, okay, is to dig, okay, the cave wall, ๆเราก็ทำอะไรบ้างไม่ใช่ว่ารอ okay, because at least, okay, we do something. พวกเราก็เลยพากันขึ้นไปเพื่อไปขุดผนัง So we go up, okay, to Nen Nom Sao, okay, to dig the cave wall, and then, okay, we took turns, okay, along the way. You didn't have any rice to eat and you were losing physical strength, but you had to keep digging to make a safe place for yourselves, right? So the coach was answering that the team continued to drink water to give themselves strength, and they took turns. They alternated digging as much as they could to make a safe spot for themselves. พอตอนนั้นอ่ะคือน้ำมันเริ่มตกตะกอนละมันใสละก็เลยลงมากินน้ำตรงนั้น The water became clearer, so they went down to drink that water. So this has been their routines, okay, along 10 days. And the host is asking Dr. Park again, the doctor who was inside the cave with the children along with the 3 Navy SEALs, he was asking the doctor about what was being done during the rescue mission and what he would like to share. After discovering the children, okay, the SEAL discovered them, and 4 of us, okay, stand by to take care of them in order to energize them, to warm them up, to keep them healthy. So we considered the best plan, okay, to help them, okay, which is actually, okay, it's the responsibility of the team outside the cave. But one possible answer, okay, to get them out is to dive the cave, okay. So you wanted actually to probably drill a hole from the top of the mountain to be able to drop someone down and to save them from higher up rather than going into the cave. So another thing that we awaited is, okay, to wait for a decrease of water level. Okay, and Jason, okay, the UK, okay, rescuer, delivered them on the food supply, which, okay, they have to sustain, okay, for 7 days. The second step they decided on was to use full face masks to have the children wear so that they could dive out. And they have to, at that time, have to wait for the operation decision outside. But inside, okay, his mind, okay, he was quite scared because, all of these teenagers are very young. So wasn't okay, really sure whether they can dive outside or not. And in the end, they decided to bring the children out, and it was successful. Now, the 3 Navy SEALs who were on stage, Bai Tơi, the first gentleman, the first Navy SEAL who introduced himself, I heard that you didn't wear much clothing when you were inside the cave. Could you tell us, he's asking the team members to talk about Bai Tơi, the first Navy SEAL. So he wore just an underwear, okay, So with a cover of foil Bai sheet. Tơi, tell us why you were only wearing
the just your underwear. So Bai Tơi didn't prepare any clothes inside with him. So he used only the foil sheet to cover his. And so when you saw him in just underwear with a bit of foil covering his important parts, how did you feel? สำหรับผบ.หน่วยซิลนะครับท่านก็ให้เราดีไว้แล้วนะครับว่า So for the priority of the rescue operation, the first mission is we will not return home if we or us the team did not fire the kids. จะโดนเยอะนิดนึงก็เพราะว่าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกไปหัวจะทิ่มกับ And I didn't wear any helmet inside. แมสก็จะทิ่มตลอดก็คิดในใจ So I was thinking, ยังไงก็ต้องสำเร็จ this mission must be completed. เจอเด็กแล้วนะครับก็รีบไปอย่างไร So I rushed inside the cave to find all the victims. ก็ทดสอบกำลังใจเด็กๆนะครับก็ถามเด็กๆว่า For the first mission, that I went into the cave, when I found these victims, I tested their mentality. Asked whether they were fighting or not, they're okay or not. ก็แก้ผ้าหมดเลยครับเพราะว่าในเสื้อผมเนี่ยจะมีพวก power gel แล้วก็พวกฟอยล์นะครับ I needed to strip off some clothes because I had just only power gel, รักษาโรค medicines, torch. แต่พอไปเสร็จปุ๊บนะครับพอไปถึงก็ต้องทำการแจกจ่าย But when I reached them, I distributed all the foils to พอ them. นะครับอุปกรณ์ที่เอาไปชุดแรกมันไม่พอ So the first set of the equipment that I prepared, was not really efficient and sufficient. มันจะแบบ So we didn't have much for the sheets that we had to lay on the floor, and we cannot actually sleep without a foil sheet. So I need only some fragmented foil sheets which I use it to cover my body instead. So the doctor is saying that this SEAL member was the sexiest SEAL member inside the cave because he had given all of the supplies he had taken in with him to the 13 members of the football team and had very little for himself. So you were talking with the team members the whole time, and what were you doing with them? คนนั้นมันจะเล่นหมากรุกได้ยังไงครับ Were you able to play checkers or chess? บางคอร์สYou played checkers. ที่ใบเตยเป็นแชมป์ถ้ำครับ Okay, so Pubeta was เทพเลยเหรอพี่ใบเตยเนี่ย was the champion, I would say, for checking. And why did you lose to Bai Tơi, the Navy SEAL who's calling himself Bai Tơi? Why is he the king of the cave? คือ พี่เตยเล่นเป็นสามเหลี่ยมครับ Okay, so Pubeta play as a triangle, ความทรงจำของเรา and checking. หลายคนเนี่ยเป็นยังไงจะถามข้อหนึ่ง I have one question for you. เราต่อซิลที่ซิลเป็นยังไงบ้าง What is your best memory, or what memory do you have of the 3 Navy SEALs and the doctor who spent the time in the cave with you? เป็นครอบครัวเดียวกัน Okay, we เขาเป็น felt เด็กเดียวกัน they're a อยู่เป็นครอบครัว family. ครับคือกินก็กินด้วยกัน Okay, นอน we ก็นอน ate ด้วยกัน together, we slept together. ครับคนอื่นครับ And anyone else? Would you like to answer? เชิญครับตอบพี่ซิล How do you feel about the SEALs that stayed with you, the Thai Navy SEALs that stayed with you? พี่ใบเตยว่าพ่อ I felt Pubeta is just like my dad, because he always called me, Luke, or kid, inside the cave. รู้สึกดีใจครับ I felt happy ว่าพี่เขาก็หาอะไรให้เราทำครับสนุกด้วยครับ because there were lots of activities inside the cave offered by all หมอภาค SEAL เองอยู่กับเด็ก members. มา9 วัน And Dr. Park, you were with the children for 9 days. What memory do you want to share with us?
because you seem to be so close to the 13 of these members, and it's like you're one family. We were really getting close, to one another. During the 9-day duration, we had to encounter all of the problems together, and how we will struggle together, happily. And everyone, the 2 members, including me, we have family, we have a kid. So we felt pitiful to these kids. We worried about them. We were tired as family members. And so there were so many great feelings from this event, but there was also sadness because we lost a former Thai Navy SEAL. And we understand that the football team has something to share with all of us. ก็รู้สึกเสียใจนะครับ We felt sorry about the ประทับใจ loss โดยจ่าแซมที่ว่า of Lieutenant Commander ยอมเสีย Sam. สละชีวิต And เพื่อที่ he ว่าจะปกป้อง was น้อง really ๆหมูป่าทั้ง 13 คนเพื่อที่ sacrificial จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอก to อย่าง the มีความสุข rescue ใช้ชีวิตอย่าง of ปก all ติ of us. 13 victims were แล้วก็ inside ส่ว the นใหญ่ทุก cave. คนก็คือพอรู้ข่าวว่ารู้ไหมว่ามีคนเสียสละ And after everyone knew this news, ทุกคนตอนแรกก็มีอาการช็อก everyone ช็อ was กว่า shocked. ที่มันจริงเหรอ Couldn't believe what had พอ happened ตอนนั้นพอ before. รู้สึกปุ๊บทุกคนก็เสียใจ And everyone เสียใจ was มากรู้ saddened สึกว่า by the เหมือน news. ตัวเองเนี่ยคือเป็นต้นเหตุอย่างเงี้ยเป็นคนต้นเหตุที่ว่า And ทำ they ให้ feel guilty, that they were the เขา cause คือ of his ต้อ death. งทางครอบครัวเขาต้องเสียใจต้องเดือดร้อนอย่างเงี้ยครับ ครับมีภาพด้วยใช่ไหมครับ And you มีภาพ have ที่ pictures that you เพื่อ drew, ที่จะแล้วก็มีข้อ a ความ picture อ that ยาก you จะให้ drew, and some messages that you wrote. ออกมาโชว์หน่อยครับ So we're going to show that now. นำเสนอหน่อยครับว่าภาพนี้ Please และข้อ present ควา this ม to us and tell us about ที่รำลึก what ถึง you จ่า wrote แซมครับ in remembrance of Lieutenant Commander ก็ Saman ตอนนี้นะครับ Gutnan, who ก็คือ lost his มี life หมอ for เขามาบ the อกว่า team. มาบอกว่าคือมีรูปของจ่าแซมมา And there พวกเรา was จะทำยังไง a ทุกคนก็ตอบ doctor, เสียงกันว่า when we were in a hospital, that there was a picture of Sam or Lieutenant Commander Sam, to us. So we brainstormed and we decided to write some, ถ้ามีโอกาสก็ messages ว่าน่าจะมีคนส่งไปให้ to จ่าแซม Lieutenant หรือว่าทาง Commander ครอบครัว Sam. จ่าแซมอย่างเงี้ยครับ ครับจะลอง And then อ่า it นข้อ will ความ be later sent to his family. ใครจะมาอ่าน And would a few of you like to read out what you wrote? Could we have the youngest member, please? Could you read what you wrote in remembrance of Lieutenant Commander Sam? มองก็น่าด้วยครับ So one อ่าน of เสี the ยงดังๆนะครับ messages, is ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ขอให้ท่าน I would like to สู่สุค express ติ our condolences, ขอ and พระคุณ please ท่าน help ที่ได้ you เสีย rest สละ in ทั้ง peace. กายและใจครับ And thank you very much for your และขอ sacrifice. แสดงความเสียใจกับครอบครัว And I felt sorry, to the Lieutenant Commander ขอ family. กราบขอบพระคุณทั้งคุณ And จ่าและทั้งครอบครัวคุณ I จ่า want to say thank you to you and your all of family members. หลับให้สบาย May ขอให้ he rest in peace. เอ่อ ที่ดีครับ ขอขอบพระคุณจากใจจริงครับ Thank you very much, from the deepest of my heart. This is the message, of Ekapon to Lieutenant Commander Sam. ครับเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่า And I believe that เด็กๆจะไม่มีวันลืม all of you เหตุ will การณ์ที่ never เกิดขึ้น forget what has ไม่ว่าจะเป็น happened, ทางที่ประทับใจหรือทางที่ whether เกิด it's ความ your เศร้า the nice impressions that you've received, the good impressions that you've received, the good feelings that you've received from this event, this ordeal, and also the sadness that has occurred. So let's talk about the lessons that you've learned. บอกว่า Anyone บทเรี here ยน on ครั้งนี้ stage, สำหรับตัวหมูป่าเองและคน what ที่ is อยู่ the เนี่ยเป็นอย่างไร lesson บ้าง that you've learned
from this ordeal? เอาเลยครับ Go ahead. เชิญก่อนโค้ชเอกเชิญก่อน Coach Ake, could you tell us first บท what เรียนครั้งนี้ก็ your คือก่อนอื่นก็ lesson คือ is? ซาบซึ้งในน้ำใจของทุกๆท่าน My ทุกๆคน lesson is และ we truly appreciate it to all of your kindness และก็คือจะใช้สติ and we ยังมี will use ประโยชน์ก็คือใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า we will use our lives ตัวเองเนี่ย worthily ได้ประสบภัยในครั้งนี้ก็คือจะใช้ as ชีวิตอย่าง we have ไม่ประมา experienced ท lots of ถ้าจะทำอะไรก็คือ devastating ต้องเช็คให้ experiences ดีก่อนว่า we have to be more ตรง careful เนี้ยมัน and คว we ร have ทำ to ไหม check everything more carefully whether different activities should be done or บ not ทเรียนที่เราได้จากประสบการณ์ครั้งนี้ And next, what did you learn from this? ก็ได้เรียนรู้อะไร I หลาย learned อย่าง many things หลายอย่างเกี่ยวกับอุทกภัยครั้งนี้ครับ about this natural disaster, และเราเองจะ this crisis. ตั้ And ง the host ป is ณิธาน asking, ว่าตัวเราเองจะทำยังไงหลังจากเหตุการณ์นี้ครับ what are your intentions now after having experienced this? And the answer is, I promise to เชิญ be ครับต่อมาเลยครับ a good person, a good citizen. สำหรับผมเองก็ for me ผมคิดว่าการที่เราประมาทในชีวิตของ I ตน think เนี่ย being careless in our lives เป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ it's an ว่าจะเกิดอะไรขึ้น unexpected และ experience เราก็ because we ไม่รู้ว่า wouldn't know what ใน would หน้าเราจะเจอ happen กับอะไรครับ แต่ประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้ผมได้รู้ but ว่า this experience การ teach ที่พวกผ me มใช้ชีวิตประมาทใช้ชีวิต not to live life carelessly we should plan carefully before do anything because it can actually affect us in the negative and positive ways จากครั้งนี้ผมก็จะใช้ชีวิตอย่างประมาท from now on I will live my life carefully thank you very much And next, ที่เราก่อนเราเข้าถ้ำ before going into the cave, you had a dream, right? And now, after having experienced what you have experienced, has your dream changed? ไม่ครับ No, it hasn't changed. ความฝันคือ So, what is your dream? ฟุตบอลอาชีพครับ I want to be a professional football player. จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ So, you want to be a football player, right? Yes, that's correct. แต่ว่าประสบการณ์นี้ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นไหมทำให้เรา And has this experience made you stronger, more determined, เข้มแข็งกว่า ready to do something that demands more from you? ครับอ่ะ มีครับ Yes? แข็งขึ้น Yes, I feel ก็ stronger. อดทนครับ And I have more patience, endurance, tolerance. เราบทเรียน And สำ so, หรับเราและสำหรับคนอื่น what is your lesson, and what is the lesson that you want to share with others? What should they learn from this? ครั้งนี้ก็ถือว่า This เป็นประสบการณ์ experience ครั้งใหญ่ของผม taught me a very big and huge คุณค่าต่าง experience to value ๆของในตัวของผมด้วย my life the values inside me ครับ แล้วประสบการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้ผมอดทนเข้มแข็งขึ้น and this event made me stronger ครับ ต่อเลยครับ เชิญครับ สั้น And ๆครับ next ทุกคน Please tell us quickly what your lesson is. ผมก็อย่าทำตามความฝันเหมือนเดิม I would like to follow my dream, which is still to be a football player. And another career that I would like to have is I would like to be a Navy SEAL. ในนี้หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ And so ใคร after this อยากจะเป็น incident, who SEAL here บ้าง would like to be a SEAL? so there are so many people 4 of them want to be Navy SEALs ผมก็อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วก็หน่วย I also want to be a football เป็น player ทั้งสองอย่างเลย and a Navy SEAL เป็น as ได้ไหม well. พี่ซิลเป็นได้สองอย่างไหมเป็น And ซิลด้วย the เป็น host ฟุ is ตบอลอาชีพ asking ได้ไหม if it's possible. He'sได้ asking the นะ Navy SEAL members if they can be both a football player and a Navy SEAL. ผมก็อยากจะเรียนจบสูงๆครับ I wanted to graduate the higher degree นักฟุตบอลมืออาชีพ have good occupation and be a professional footballer ผมก็อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับ I want to be a แล้วก็ professional football ที่เพิ่มมา player. อยากเป็นหน่วยซิ
SEAL ครับ And I also want to be a Navy SEAL. And why do you want to be a Navy SEAL? I want to be a Navy SEAL because I want to help others. ผมก็นึกยังไม่ออกครับว่าอยากเป็นอะไรครับ I don't know, okay, what I want to be in the future, but okay, I want to graduate, okay, first for now. ผมก็อยากเรียนให้จบสูงๆ And I also แล้วก็ want to ทำให้ get พ่อ a แม่ good ภูมิใจ education, and I แล้วก็ want my parents to อยา be กเป็น proud นั of กบอล me. อาชีพครับ I would like to be a professional football player as well. ก็อยากจะเรียนให้จบสูงๆ I wanted okay, to graduate with high degrees and be a professional ก็ footballer. อยากเรียนให้จบ And I สูง also want to finish my ๆ อยาก studies, ติดทีมชาติครับ and I want to be a member of the อ๋อ national อยากติด football ทีมชาติ team. นะครับ ถ้ามีคนชวนกลับไปถ้ำจะไปไหม And so if anyone invites you back to the cave, would you go? ส่วนตัวผมก็คือถ้าเขาชวนใช่ไหมครับ Personally, ถ้า if เขาชวนก็ someone อาจจะไม่ไปนะครับ invites me, แต่ถ้า I might say no. เป็นพี่ๆหน่วยงานหรือว่าเขาขอ But ร้อง if ว่า okay, ให้เป็นไกด์ให้หน่อย people from ก็อาจ related จะเป็นไกด์ให้ agencies อยู่ครับ okay want me to be their แต่ guide, เป็น okay, เป็ I นไก might ด์แค่หน้าถ้ำ be ครับแล้วก็ที่ welcome. เหลือก็ให้พี่ๆเขาไป Okay, to go with them, but I might be okay joining them, okay, in front of the cave only. And would you go? ไม่ไปแล้วครับ So I don't think so. มีข่าวว่า And there was ที่เป็นห่วง news มากเลยก็คือ that what was กลัวว่าจะ worrisome ทำการบ้านไม่ทัน was ใช่ไหมครับ that you were worried about not being able to finish your homework, วันนี้ right? ยังไม่ได้พบคุณครู So you ใช่ไหม haven't ครับ met your teachers yet, have you? ยังไม่ได้พบคุณครูครับ Yeah, we That's- haven't met okay, our teachers yet. So why are you worried about your สัง homework? หารเยอะครับ Okay, and we are worried about okay, we would have a lots of ท่าน homework. ผู้ว่าครับทางจังหวัดเตรียมพร้อม And แผนที่จะ he's รับ now ช่วง addressing ต่อ the ไป governor. หรือเปล่าครับ So what are your plans ครับ now? แน่นอนครับเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นในพื้นที่นะครับผู้ว่าราชการจังหวัด So ก็คงจะต้อง when we had this type of ใน event พื้นที่จังหวัด occurring in the แทน province, รัฐบาลนะครับ so the governor okay, will act instead of the government of วันนี้ Thailand. ในถ้ำมีผู้ดูแลในโรงพยาบาล So right now, okay, กลับไปบ้านเรามีทีมสหวิ we ชาชีพ have นะครับ okay ที่มอบหมาย mentors, ทาง okay, we have พัฒนาสังคม specialists who และ are ความ taking มั่นคง care เสื้อ okay of these 13 victims who are wearing okay blue shirts. นะครับ Right now, วัน who นี้ will โดย take กฎห care มาย of them แล้วนะครับ afterwards. ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปี 246 มีกฎหมายไว้มีทีมวิ There is สห a วิชา Child ชีพ Protection ใน Act of ระดับจังหวัด 2003 และในระดับ that we're going to follow and use as วันนี้ท่านในอำเภอ guidelines. จะเป็นแกนกลางในการที่จะเข้าไปดูแล Okay, and I am per or district chief okay officer will be the central okay figure in order to take care okay of these 13 members and also the coach. นะครับเรื่องต่างๆที่เขาไปอยู่บ้านแล้ว Once the children are at home, we're going to have our มี teams ผู้คน go เข้า and ไป provide assistance. มีคอนเนคชั่นอะไรต่างๆนะครับท่านในอำเภอต้องรู้ต้องรับทราบ And if anyone wants to contact the children, they have to inform the district chief, the village head, สิ่งที่เข้าไปนะเป็นยังไงกับเด็ก to inform them of what they're going โดยจะมี to การมานั่งประชุม discuss with the children. แล้วก็จะมีการรายงานเข้าจังหวัดซึ่งผมก็จะ Okay, and the meeting will be continually organized in order to check on the feedbacks okay or maybe okay the violation of the media that might be possible in the future. คืนนี้ก็จะได้กลับบ้าน So tonight you're going to go กลับบ้าน home. อยากจะทำอะไร And สิ่งแรก what's the first thing you want to do when you get home? ผมได้กินข้าวผัดกะเพรา You'd like to have basil, อย่างเลยใครได้กินที่ basil เรียกร้อง pork with ตั้งแต่ rice ได้กิน maybe? อะไรบ้าง What would you like to eat? เกือบไปทุกอย่างที่ต้องการครับ Okay, what's it everything that I want? มีขนมปัง Okay, such as chocolate bread, ผัดกะเพราหมูกรอบครับ ผัดกะเพราหมูกรอบ okay, a crispy pork, a กระเพรา กินอะไรตอนนี้ What would you like to eat? Oh, I want to eat ได้กิน ข้าวขา ที่ หมู เราอยากกินน่ะตอนที่อยู่ในถ้ำที่ว่าโอ้ยหิวมากเลยอะ And what about you? You were hungry right in the cave. Have you eaten yet? I had congee already. โจกละเมอด้วย ในถ้ำเหรอ Oh, he also has talked in his sleep about wanting to have congee, right? ก็น้องมาร์กเนี่ยจริงๆตามแผนการที่คุยกันกับทีมงาน And คุยกับดร according แฮร์ริส to the ว่า plan, จะเอาน้องออกก่อนเนี่ยวันแรก 6 คน okay, น้องมาร์ plan กเนี่ย to อยู่ใน have 1 ใน 6 คนแรก the first okay 6 victims out of the cave, ปรา and กฏว่า Mark was วันแร one ก of the 6 อุปกรณ์มี people. จำกัดหน้ากากขนาดเล็กไม่มีเลยเหลือแค่ However, 4 we คน don't have okay small size okay marks, so actually okay Mark couldn't get out from the cave on the first day.
จัดเป็นคิวแรกเลยดร So on the Harris บอกว่า second ยังไม่ day, มีหน้ากากสำหรับเด็ก okay, so รอไปก่อน Mark, okay, wanted to get out first on the second day, but unfortunately, okay, on that second day, okay, we still don't have the small size mark. คืนก่อนวันสุดท้ายเนี่ยเนื่องจากผิดหวังมา2 วันแล้วก็นอนหลับแล้วก็ละเมออยากกินโจ๊ก So on the last night, okay, when we were studying, so he, Mark, okay, this little boy, okay, they dreamt and he talked that he wants to have congee. There's another question from many media channels. So when the children were extracted, who decided which children would get to go out first? ที่เลือกออกมานะครับส่วนใหญ่ก็จะมีผมกับพี่ๆหน่วยซิลปรึกษากันว่า Okay, so the coach, okay, and SEAL members, okay, are decision ว่า makers. จะให้ใครออกแล้วทุกคนก็บอกว่าใครออกก่อนก็ได้พี่ So everyone said actually, okay, I was not really serious who would go out เอา first. ชุดแรกเป็นสายในก่อนละกันสายในนี่หมายถึงว่า Okay, อยู่ so บ้านเป็นหอมอย่างเงี้ยนะครับคือ they เนื่องจากว่า decided, okay, น้ to องๆ get เขาเนี่ย inside line. เขาอยู่ไกล บ้านเขา Okay, อยู่ไกล or มาก on แล้วก็คือ side ที่วางโปรแกรมก็คือ พอออกไปแล้วน้องๆเขาจะปั่นจักรยานกลับบ้าน Or whose people, okay, whose people home, okay, are quite far. Okay, so these, okay, members, okay, would be selected, okay, to go out ด้วย first. ว่าพรุ่งนี้จะออกมานะ So แล้วก็ you อีกอย่างก็ chose คือให้เตรีย these มกับข้าวรอไว้ด้วย individuals because their houses were so far and they would have to ride their bicycles home. ครับผม ถ้าที่สุดเป็นอย่างนั้นไม่ได้ดูว่าใครแข็งแรงกว่าอ่อนแอ So you didn't take a look at who was the strongest or the weakest to decide who to send out เป็น first. ความสมัครใจน้องๆก็เลย Okay, บอกว่า it's all about voluntary decisions. Okay, they are actually okay loving each other so much. Okay, that no one actually competed. Okay, against one another to get out first. รุ่นที่เท่าไหร่คนที่เท่าไหร่ที่ออก And which number were you? ชุดที่สอง Which set did you come out with? ก็ชุดที่2ครับ ชุดที่ส Okay, อง second set. บ้านใครไกลที่สุด And whose house here was the farthest away from the ออกมาชุดแรกเลย cave? ใช่ไหมสี่คนนี้พี่ซิลครับ And to the สี่คนนี้ seals, เลือกตามนี้เลยใช่ไหมที่ปรึกษาเนี่ย these are the 4 that you chose? ไม่หน่อยครับอ่า The first 4 that you chose to leave the cave, to be extracted from the cave? ตามเขายกมือเองเลยครับหรือยังไง ก็ตามที่เขาสมัครใจเลยครับ ไม่ได้เกี่ยวข้อง Okay, กับสุขภาพ so he insisted, okay, that the criteria of choosing, okay, people out of the cave, okay, were based on voluntary คุยกับ decisions. ดร Harris แล้ว ครับ We consulted Dr. สุข Harris. ภาพทุกคนแข็งแรง Everyone was physically strong enough. No one had any physical complications. Everyone seemed to be equally ที strong. นี้ก็ปรึกษากันว่า So we จะเอาออกยังไง discussed ตัวเลขออก how ยังไงหรือ we ว่า should เอา decide on who to send out. Should we send out the smallest person, the biggest person? Dr. Harris told us it doesn't matter. Anyone can be extracted first. เอกได้เป็นผู้คัดเลือก That's why we had the coach decide, and it came down to who volunteered to go out first. ถ้าวิธีอย่างนั้นเลยเหรอ So that's the method you used. You used. You had people put their hands up to say, "I'll go out first." ยกช้าก็คือพอเห็นปุ๊บว่าครบแล้วก็ลงไม่เป็นไรเพราะส่วนใญ่ทุกคนล้วนแต่อยากอยู่กับพี่ๆหน่วยซิล Okay, so no one rushed to get out of the cave because many people okay were really felt okay loving okay to SEAL members. Okay, they very okay got close to one another, so it didn't really matter okay that they would go out first or not. เด็กๆอร่อยมากมีคนแอบยัด Dr. Pak is saying that there were snacks that they had for the team members, and the team members were quite hungry, so perhaps they wanted to stay in the cave. They didn't volunteer to go out because they wanted to have the snacks inside the cave that the SEALs had brought to them. So when you go home, what are you going to say to your parents? ก็อยากจะขอโทษครับที่เป็นเด็กดื้อ I ครับ would like แล้วก็ to ไม่ค่อยเชื่อฟัง apologize okay that I didn't obey them. Is your mother here today? คุณแม่อยู่ไหม Is your mother here? ดื้อไหม Is he stubborn? ไม่ดื้อครับ No? ขอโทษคุณพ่อคุณแม่โอเค So you want to say sorry to your parents. ที่เราจะพูดกัน And the first sentence that you will say to your parents, what are you going to say? ดื้อครับเพราะต I อน would like to ที่ say เขาทำ sorry ไม่ as ได้บอก well. ว่ามาเขาทำแค่บอกว่า Because มา okay at that day okay I didn't tell them I will go into the cave. ต่อไปนี้จะบอกนะเป็น And so you didn't inform your parents where you're going to go on that fateful day. But from now on, you will tell them, right? You'll keep them ก็ informed. อยากขอโทษพ่อแม่ครับ เพราะว่า I want to apologize to my ไปแค่เล่น parents ฟุตบอลครับ
เอาไฟฉายใส่กระเป๋าไปครับเพราะรู้ว่าถ้าบอกก็ไม่ได้เขาทำแน่ๆครับ Okay, and on that day, okay, didn't tell them I ผมก็ wouldn't อยากขอโทษ go ครับ into the cave. ที่แบบไปแล้วก็ไม่บอกครับบอกแค่ว่า And I also want to say I'm ไปเตะบอล sorry ครับ for not telling my parents that I was going to go to the cave. I only told them that I was going to go play football. ก็อยากขอโทษพ่อแม่ครับที่ไป Same แค่ here. 2 วันไม่ Okay, ได้ I บอกว่าจะไป want เชิญ to say sorry, okay, to my parents. ผมก็อยากขอโทษ I also want to say sorry to my mom and dad. น้องไม่ได้บอกว่า I จะไป didn't เข้าถ้ำ tell them I was going to go to the แต่ cave. ไปอุ่นเครื่อง I just said I was going to go for a practice round of football on the field. ก็อยากจะขอโทษครับ I want to say บอกว่า sorry จะไป too. เตะบอลครับ Okay, because I told my parents I would go, okay, to rehearse the football, okay, to play the ข football. อโทษครับเพราะว่าผม I would like to say I'm sorry because I told my parents the wrong cave. ผมบอกว่าจะไปตรงถ้ำขุนน้ำ I told them we were going to Tam Khun Nam, not to ใส่ในอย่าง Tam Luang. ถ้ำเลยครับ And so they probably were searching every cave for me. ผมก็อยากขอโทษครับ I want to apologize to my parents too, because I didn't tell them, like, frankly that, okay, I would go into the cave. ขอโทษ So sorry. ผมก็อยากขอโทษ I also want to say sorry to my parents แค่ไปเล่น because I told them that I was only going to go play football. I didn't tell them I was going to go to a cave. And when I got stuck in the cave, I thought for sure that my dad would punish me. ซึ่งก็สมควรไหม And do you think it's necessary? It's needed for him to punish you? Yes, I do. ผมก็อยากขอโทษเหมือนกันครับ I want to say sorry to พ่อ my แม่ parents, and I want to say, okay, I love ครับ them. ว่าการที่เราไม่บอกตรงๆต่อพ่อแม่ Okay, I see the importance, okay, of, not telling the truth, okay, to my parents, because it kept me disappointed later. แน่ๆว่า And I also want to say sorry to my parents. And I know that my mom is going to punish me, that I'm in big trouble with my ช่วยสะท้ mother. อนความรู้สึกทั้งกลุ่มเลยว่า So now, Coach Ake, if you could tell us about the team members what they should do when they get home. ในถ้ำทุกคนก็บอกว่า So mostly, okay, while we were inside the cave, okay, we talked about how we would get, punished, okay, by our parents. แต่อันนี้เราเริ่มมาติดกันนานละเป็น10 วันละ And then, ว่าออกไป for แล้วก็ 10 days, ไปนอน okay, นอน that we were trapped, okay, in the cave. So we were, okay, totally and absolutely scared that we would, be punished by our parents again. And from now on, you will be strong as a team. You have a very tight bond. And I heard that you are planning to be ordained as monks ผู้ปกครอง for บอกว่าออกไป the เนี่ย former Navy SEAL who lost his life. ให้จ่าแซมครับผม ครับทุกคน So I heard, okay, from some of the parents that, okay, they will get ordained, okay, in order to pay tribute, okay, to Lieutenant Commander Sam. So we all decided, okay, that we will, okay, go through this process in the temple together. ก็บนที่เดียวกันหมดเลย So you're all going to be ordained as monks สุดท้ายที่สำคัญคือว่าอยากจะถามกับจิตวิทยาจิตแพทย์ to make ว่า merit for Ja Sam. เด็กควรทำไม่ควรทำอย่างไร คนที่มาคุยกับเด็กควรจะถามควรจะคุยอย่างไรคำถามจากสื่อควรจะ So เป็นลักษณะ questions from the ไหนครับ media, what should they be like when they address the children? จริงๆเราเองนะคะก็อยากให้น้องๆนะคะกลับไปใช้ชีวิตเดิมให้เร็วที่สุด So นะคะ for ก็ the คือ team, okay, of ชีวิต psychiatrists and บ้านกับครอบครัว psychologists, แล้วก็ we want, okay, everyone to go back to their normal life as fast as possible, as soon as possible. So we want any disturbances, okay, to go into their life. ก็คือให้เขามีโอกาสที่จะได้มีเวลาที่เขาอยู่กับครอบครัว And we really want, okay, to give them the opportunity to get them, okay, more time, okay, to spend with their family. So any questions from the media or from, other parties that could disturb, okay, that feeling or mentality, okay, please do not ask them. ได้มีเวลาเตรียมตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะปฏิเสธ Moreover, okay, these victims or these kids, okay, should have right not to answer any question that can be disturbing to them. And can we hear from Ms. เท่าที่ได้สัมผัสกับ Absonsi น้องๆ now? นะคะน้องๆก็เป็นเด็กที่
She's a psychologist. Okay, they are good children. Okay, they are good football players. And they can, keep a good score at school. So they all have a good aims in your life, in their lives. So the doctor who's taking care of them, okay, say that it's actually worthwhile, totally worthwhile, that we all be able to help them. And when they went out, okay, to the outside world, there might be, okay, some issues in the concern, okay, that could obstruct their development. So what is the best is, okay, to make them, okay, keep their normal life, okay, not to make them, not to interfere them, not to make them worry, okay, that there might be someone interrupt their lives daily. Okay, so through this, okay, measure, through this procedure, they can actually spend their life further as a mature people. Many media are also asking about 4 of the team members who we understand do not have Thai citizenship, and we'd like to ask the governor what's going to be done with these team members. So 4 of them, okay, have already submitted the document to register their identity, okay, Thai identification process. And we're all happy to see the wild boars return home now. They are emotionally and physically ready. They still have their dreams. They're still children. They want to go back to their normal lives. Thank you to all of the questions that have been sent in. And to the governor has mentioned that as the head of the province, the success of this mission has been successful thanks in part to support from His Majesty the King. Due to the benevolence of His Majesty the King, Rama X, okay, the King is very, okay, worried and concerned about the livelihood, okay, and also the lives condition, okay, of these 13 and 14, okay, people. So I would like to encourage, okay, everyone, okay, to pay tribute to His Majesty the King, Rama X. So they are all preparing to pay respect to a portrait of His Majesty King Maha Vajiralongkorn, or King Rama X of the Kingdom of Thailand. Please put your hands together for everyone on stage. In the live broadcast today, okay, we'll observe, okay, lots of citizens and also many media, okay, from domestic and international arenas, okay, who join in this specific moment, okay, of the live broadcast. And this is the customary gesture of thanks. It's called why. That's what you just saw the members do. And that was the live broadcast of the special edition of Thailand Moves Forward, sending the Wild Boar or Mupa Academy youth football team